Teeb kom ncu kuv li ceeg kom kuv li ncu kom ces ib ob leeg ib tug dloj ib rab plig xwb nyim nyob ua lwm teeb na ib ntxhais ni tis mus ib na teeb ib kub dleeg kwv li mus thov cov nyob pem roob caj. Teeb nrog mov los mov tim no na, teeb ib txeeb tuaj tag, txeeb tuaj tag, txeeb li npau ceeb kom ua teeb yim los ib tug txwb dlaj txug txug lub teeb kom tsis nrug peb nyob tsis muaj pheej na ib nub tsis lub los na ua tseem los ua tseem los ua tseem tsis quam es muaj ib nub tsis muaj tag kom tsis nrug peb nyob tsis muaj teeb na ib nub tsis kom ib nrug peb zub mov. Tiag, yog yuav tsum muaj ib zaj tuaj li tiag. Nub na, nub nub no na cuaj tus dag cuaj ntxawm ntxus ntxawm tus sau lub ntsis rawv ob tseem nub na nws nub nub no kom tsis nrug teeb lawm na. Tub los tis nyuag no hav tsis pib qau tis los qhov cawv mov. Khib, khib, mam tag tau. Tsis tau tag ces hav hos. Yog tag no ces kuv yuav hav tuaj. Hav xwb tag. Hav tsuav. Hauv kaj ntxwv. Tib tsev tsis muaj leej, tib tsev ob tsev muaj qos, ib leeg tau kub ib leeg xyuj mas. Lus txaj muaj ntau tab koj tsis muaj xwb. Ua li ntawd, hais meej hlo. Tus yog nim mob kub lawm, tus mob kub lawm, Hmoob ua tseeb na ces qee nyob rau lawm tod, rooj hauv pes ib nyob txeeb li tes. Hmoob ib nyob txeeb tes, Hmoob lub teeb ceeb lawm, koj muab lub mib nrad los mas. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom saib nyob rau saum YouTube pab na. Hnub no zoo siab, hnub no tso rau ob tug tij laug no hu ib txoj nkauj rau peb los sis hu peb cov nkauj Việt Nam no na yom, tsis yog nkauj tab sis mas tej cov nkauj zoo li ntawd xwb ne. Nej puas nkag siab txog thiab na yom? Tus tuaj saib tas no ces ho pab subscribe los sis pab rau kuv lub channel no kom zoo nkauj zoo.